Lamsogo ani kwtal video o, tabuk hwnkha hwnkhe ang pai paijak nogo thanani bagwi ta, ready wng paikha hwnkha khe nokha bo kosom, tabuk hwnkhe 5ta tam tongo sarikni, hwnkhe watwi da manjano saimaya ongkhorwi naigena kho. Watwi da wano saimaliya tini le nahari ongkhorwi khe haikhe ang bo. Ma nokha guru guru wng tongo. Tabuk hwnkha hwnkhe eko bazar o sobaikha koi chaya to thangma gala koi khe chanai hwnkhe ang tom tom kana hwnkhe to rai kwchak rai kosom tongo phaiching side o tom tom kajaknai sini. Khe baini banta bo koi kisa talang twi hwnkhe koi chaya to thangma gala ang to. Watwi watwi ongkhor se maliya sati bo dubjakya bo masingo nokni ongkhormani. 6ta tam thangkha 5:30 ongkhorma se. Yang nagala subscribe khai din saka de. Tin channel no subscribe hwnla do. Na de. Chwrai himale chwrai mobile ma naiya se koi mani baini bo saka nahala ani mobile ma naiya hwnwi ano se nasik liyo kisa phano. Tabuk khe dipo khiring khiring ongkhor laikha nahari sati to masa hungmaya no maya. Khe chwng to bai bai kwnwi jono kaisa nalaikha do. Hinkhe chwraino hwnkha hinkhe norok hwn tongkhana tamni bagwi sati hungriya chwraino hwnkhe hinwi. Bo sati hungmaya ku, tangwi hungmaya ku hwnkhe norok vlog nukjak nagi chwraini kwrwi kha bwla bini baba, amoni bagwi borok ta hungmaya chini Hindu ni omo ta. Hwnkhe nahari satung bwswk colour mar wngkha. Iyo, bo hai, iko bo hai. Borok tini sai khna no olo thangte thangte buini scooty rok video chak sijak kha. Tongthokjakmani masa tini 4ta o ongkhornai chwng. Bo tangwi tongthokjak no nukmano payasa vlog naidi ta aphuru. Mai, kaisa o ongkhorkha ta. Tal thaisani bagwi satung giring giring. Pura nokha blue colour wngsukha. Nokha. Pura blue colour. Boro thang. Bo jaga tal chanani thang. Norok nukmanani. Swk satung kwprapsa adino. Omo se sati sutu bono ko hungriyawi no chana mungjak wngkha ba ongkhorwi tu hai khe ta hwno. Chwrai phuru o khajuri ma chaphaio chwng o khajuri rok. Ihi, oroni khajuri bwswk ma kho, oroni bura kwrwi ya, oroni bura pura til kogo bo til, til khlaiwi. I oro khajuri ma kho khosa pai swng, aini kheto kok khlaiwi. Chwraio buphu. Ano buphu bo, omo khajurini bagwi bo ano bukha, ang bo chwrai phuru oro khogwi ne, kokjakna nai, kokjakna. Baba, agi phuru khajurini bagwi se chwng dol chwrai rok ta, omo ayang kheto kheto khe pura. Kok khlai ne chana bagwi ma phaio chwrai hima ba naidi bwswk khe o jagani bura kwrwi da bo khe pura tamjani kwpla kwpla rok kaitono hwnkhe til hai khe rogo kogo chwng top se khogwi cha phailaio agi satung tungmani tini hala nokha naithok sukha. Nini phone bai aram se nangliya vlog khai ni hala video khai khe poro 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 pung tongo norok bo sound khna khna tanga hinkhe hinkhe kok achom phaio achom phaio poro poro wngo. Haiphano para khe ek nusung bai ta, wngkha twi na. Obo twi tor kha hinkhe thang se maya hin haro. Bo tei obosta. Kunda kwlai thano. Phone kwlai nai si ang kiru, mo ma mwthangnai. Tini ang vlog edit khai tongmani hinkha hinkhe watwi wajak do, atino khe hala nokha tung sini tungwi clear wngwi naithogwi tongsi buphang bai mwchangwi nai. Ko sokpaikha sabni nogo nai tongdi nok nukmanano. Borokni nokni hai kwsrang kebo kwrwina atino satung aswk tungkha masa borok le kwchang kwchang fan riyawi se nahari ko ri taklaijak pura. Yang bai bo haino ko rapjaknai tei o nogo chwng beraina haimani kwrwija. O jagani bai bo mugili tagwi tongo hiri gwnai jui khe kolomjakya sida. Sound je phone hamyani bagwi bo phaiya hinkhe ba voice record. Tal thang thaitani bagwi se maya nangwi ma haio ang. Aswk kosto khai. Phone chaya khe tang ba satungo. Hinkhe aswk srapsa aswk kok samani yago roi ko him phailaikha bibi bahanok twilaiywi nai sida mangso busu twilaijak swk obono se satung giring giring tei giring giring 12ta rok wngna phuru. Thanglaiwi twilaiwi him phailaikha hani mwkhang ani khe to kotorma masani khe chikon nukma khana bibi bahanok tamo rok wnglai. Chini camera man bo mar no gudung tani baini bwsa hai bwskang bwskang thangwi chagwi kwchagwna kho nukma khana bwle aswk kwlwi wngliya khangma baluk sak bagwi norok khe taklai posoni se chabai kha hwnkhe tang khonani do timani 5ta tam thangkha tabuk khe ready wngwi paijak ongkhorna bagwi mse nala gudung tam khe clip pherwi rwphai kiri thangkha hwnkhe phatsa video khaimang khaimang se. Khusi wngsukha yang baini bwsla hinkhe naichomdi video no paya sak bo tangwi khusi wng norok nukmanani video ni theke no. Gari kamang kamang aswk sal thang paikha nahadi koita ongkhormani chwng hinkhe tabuk wngkha hor bo wng thangna aro soikeno hor wng thangkha khe kowai chana bagwi bathaklaikha ta Bisramganj bazar ni ah jaga kowai chana bagwi bathaklaijak. Kowai khopla chaina agarw kha tak khe hinkhe wngkha morok bo chajakno. Ma ang le chaya da. Nwng to chaya se rai bini ama chata. Bokho twi simi ma nwng twi. Hai kheno pai chai nakha khe tongo no bazar sopai khe tei tong kha hati khainai. Scooty ta paina hai maja kwtal na swkang swkang kanjak number plate kuluk maya ko. Budung sok baio ko bai song. Iko aboni bagwi no Dipor ni simi khusi nangjakmani chwrai rok yang hati khaima jaga o sobai lai ko bini mua bai kwnwi scooty chalok lai thanglai khe borok khe baini bwsa ta aswk tongthokjakmani hinkhe chwng khe hati bai bai kwnwi muya phano pai twlang lai no hinwi. Waisa phano Bishramganj bazar o guriwi nai je ba kisa nai nai hinwi watwi muya kaham kaham. Ba amsa kaham kaham kala watwi muya. Wngkha o chwrai bwsa scooty helmet se kak tiliya twi tongjak di. Hinkhe norok bo saiman kwna bwswk khe chwng ma guri laikha bazar o. Kaham khe saimanya biyang twi thangkha biyang twi pa waisa phano phaijaya bwla bazar o. Khe tai masa sinamo hwnkhe iko hati bwskang bwskang twijak bai khe. Kiching swngwi tongo. Amo se lama se kisa phano siniya biyango tamo phal hwnkhe chwng bo haino habwi helaikha. Oro je tongnai ekjon phano phaiya kho bwla chwng to. Obo se na phaina haimani hwnkhe ba. Scooty. Bisingtwi rutungma rutungma ri dogan boro phalmani yang se malai tongphai si iko. Bishramganj di bazar. Dogan se thamuk tongbaikha tabuk 7ta siko yango. Iko ri dogan tei onyo jaga set tong sido. Chalaina bagwi aswk laikha tei ko. Scooty kwtal siki tong tikha ta. Malik bwle borok bo. Ang khe kiro kisa phano romnai kho bai khe rwngwi se thangkha kisa baino. Bini bwsa bai kwnwi kisa guri nailai tikha bo karwi borok bo karwi mankha guri mankha. Ek bai romma bai rwng thangkha bai le ang khe kirimani ang scooty rok chalok mangala gari rok wngthung bike wngthung jesphano ang kiro. Buini sak saka tei kato tei se ang gari kotor kotor rokni gana tei lai khe bwkha swrwk swrwk wngwi tongo hwnkhe ba. Tei niji chalokmano hai khe hinkhe nahari borok le chalogwi rwngwi aram khe chalok tong tikha bo. Chwraino tuition rok school o twlangnani hinkhe chini para o gari manthokya bwla hinkhe aboni bagwi mana khata. Tabuk khe chwng bazar o kisa thanglai naio. Flashlight rijak ba. Mwkhang tormani nahari baini khe chikon tei ano khe kusu bagwi de mwkhang kotor khe mwtai rok bo tak pasi do. Tabuk khe iko salka hati o sokpai laikha kwnwi no mobile swlamna hinwi baini. Tei tamo khainwi se bibahano phailaio ta kwtwi kisa twlangnai chwraini banta. Hinkhe nogo thangkhe horo tongnai selelaio hinwi ludo thwnglai naikhe rang gwnang jai khe jon 10 taka babu bo thwngo ta ama khe thwngle chwng char jona kajo bwla hinkhe rang gwnang jai hai thwnglai gana hinwi ma rwng lai swkha dino aram bo nangkha hinkhe ani next video tei phainai video o teibo naithok naithok nung bagwi tumna bagwi naising tongdi. Ko sini ludo party thwngnai rok. Ang borok hojak.